Hoy les vamos a dar una pruebita de cómo es manejar una T800 de la última generación, la última que llegó a Colombia. Estoy a bordo de una Kenworth 2021 con motor Cummins X15. Vamos a ver de para abajo, bien. Vamos a irla sacando por aquí suavecito. Llevo 33 toneladas de aceite. Vamos a darle chancletica a ver cómo se siente este juguete. Un camión con bajo. Sí se le siente mucho la potencia, el torque. Los purificadores de 15 pulgadas hacen que el camión se escuche bien duro, un silbido bien fuerte. Vamos a subir aquí este repecho. Suavecito, muy bien. El bajo le ayuda mucho a despegar. Ahí va. Potente, potente, mucho. Pide mucha cuerda. Eso, rápido. Toca andarle muy rápido. Y en el lugar que es el cambio, no demorarse uno mucho, porque si no, no te recibe el cambio. A ver si me dan permisito aquí. No me dieron permisito. A tocar detenerme. Oigan, lo ven a uno que viene. Miren, miren. Ahí casi me choca. No creo que este man pase. A ver si nos podemos abrillar un poco. No, increíble. El que sube siempre trae la vía. Y aquí los muchachos, bueno, los coleguitas no nos dieron espacito, no le hace. Paramos y volvemos y arrancamos. Ahí va. Ahí va, ahí va. Vamos a ver cómo nos va aquí en la curva, que queda la toda. Estos camiones son un poco duros de dirección, así que hay que hacerle aquí en 2 enviones. Hay que revisar el freno de pie, porque siento que acá
En la pisada bota aire. Cuando hundo el... Miren, muy duritas de dirección. Y lo otro es que como el pavimento está húmedo. ¿Sí escuchan el freno? Escúchanlo. Suena. Sí. Aquí en la pisada. No puede sonar. Seguimos. Vamos a seguirle dando. Pasamos suave. Por allá atrás viene el tráiler. Aceleramos hasta el fondo. Escuchen, amigos, sonido al 100%. Hay que jugar mucho con el bajo. El bajo le ayuda mucho, pero si no se lo sabemos enviar, se queda. Miren el reloj. Carro con mucho poder. Se le siente. Hay que estar pendiente de la temperatura porque mi conductor me acaba de decir que el fan close está un poco deficiente. Entonces vamos a ver si sí es cierto. Esperemos que no. Muy poderoso este camión. Increíble el torque de este juguete. Ay, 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 ay. Aquí vamos aquí a meternos aquí suavecito por este ladito. Suavecito. De aquí salimos a la carretera principal. Eso, vamos a atravesarnos rápido. Por acá arriba vienen unos 2 vehículos. Vamos a ponerla por este ladito. ¡Ave María! ¿Cómo es que buja? Buja el camión del torque, del poder. Vamos a ver cómo estamos de frenito de motor. Camión suave, silencioso. Chulada. ¿Cómo la sienten, amigos? Háblame en los comentarios, exprésate. ¿Te gustan los camiones? Este es de mis favoritos. ¿Sí ven que siempre suena como una marranita? Aquí le bajamos otro. Cuartica, haz para arriba.
mucha concentración, el estar pendiente de los sonidos del carro, de que no se te quede. Volvemos y la apretamos. Ahí va. Muy seguros a la hora de utilizar el bajo. Eso. Ahí va, patrón, ahí va para arriba. Saluditos para toda la gente linda que me ve, que le da like a mis videos, que me tiene paciencita. Gracias, amigos, porque esto es para ustedes. Para que aprendamos todo acerca de los camiones. Miren esta curva acá, inevitable no parar. Detenerte en esta curva es fundamental. Suavecito, cogemos suavecito la curva. Eso. Suave en las curvas cerradas. Para no cometer un error. En este momento, donde ocurriera, sería lo peor. Entre más hagas bien las cosas, una conducción segura. Eso, papito. Es que pide cuerda. Yo le doy 8 de 10. 8 de 10 a este camión. 8 de 10. Ahí va nuevamente. Y una, bajo para adentro. Vamos para quinta. Y aquí si no le meto el bajo porque yo sé que ya aquí es bobada. Es un desgaste de potencias sin necesidad. Y ahí va bajando las revoluciones. Vamos a mandarle cuarta. Vamos a ver cómo lo hace. Se quedó. Ahí va. Eso. Y ahí va subiendo, mi gente. ¿Cómo la sienten? Por este lado hay que estar muy pendiente de los relojes, del nivel de temperatura, del torque, las transmisiones, el diésel, el aire. Aquí tenemos también la temperatura del agua, la presión del aceite, todo eso, amigos, hay que estar muy pendientes.
encanta este camión. Me encanta. Ahí se acciona el fan club. Eso era lo que yo quería saber. Estos camiones traen fan club de 2 velocidades, por eso no se siente mucho. El sonido es muy suave. Ahí volvió y se accionó. Volvió y se apagó. Eso era lo que yo quería comprobar. Que si estuviera trabajando bien el fan club. Aquí se hace un poquito de trancón porque esta es la única área que hay por acá en la zona de comida. Miren acá, vamos a ver cómo podemos sobrepasar esto aquí. A ver. A ver. A ver cómo le damos aquí. Dale, dale. Dale, dale. Dale pues, dale pues, dale pues, no te me quedes. Ahí va, ahí va, ahí va. Dale pues, papi. ¿Te parece? Ahí están los restaurantes ricos. Aquí también hay otro restaurante. A mí me encanta comer aquí en este. Se llama Pamplonita. Pero como yo iba... Como yo iba a la casita... a comer comidita de mi casa. Ahí está, llego, me hago unos huevitos revueltos. Bien ricos. Y a dormir, a dormir. Seguimos, amigos, esto no para. Escuchen el sonido de este potente camión.
que rinde en la loma. Damas y caballeros, espero que haya sido de su agrado este video, que haya deleitado sus oídos, de que su corazón se le haya disparado al 100%. ¡Ah! ¡Qué rico! ¡Qué chulada! 10 de 10 para este camión, califíquemela 10 de 10 y espere el próximo video acá en el canal de Alex Taborda, donde el diésel nos corre por las venas. Ahí le mandamos el conectazo.